Amalawi ine nimafuna kuti wina aliyense payekha adzifunse funso kuti chifukwa chani ndikumtukwana mzangayo pa social media. Ndifuna ndipindule chani, ndifuna ndipeze chani. Why am I doing this? Mukadzifunsa funso limeneli, mwina mitu yanuyo kapena mitu yathuyi ichapika, ipeza yankho, ndipo ukakhala pansi udziganizire pawekha kuti zimene ndikupangazi phindu lake ndi chani, ndipindula chani, ndipeza chani. Kodi ndikatukwana kapena ndikanyoza awo kapena ndikayankhula awo chipongwe, phindu limene nditalipeze ineyo polankhula zimenezi ndi chani? Nthawi zina Amalawi timadzichotsera ulemu ndi mmene ifeyo tikuchitira zinthu zathu, ndipo amene amatilemekeza amatitaya poona kuti tilibe ulemu. Tiyambe tadzifunsa mafunso amenewa. Why are we doing this? Kuti phindu lake likhala lotani, profit imene titayipeze ndi mtundu wanji. Is this time to fight or to be together and work kuti tipulumutse dziko lathuli? There is no point mwabwera pa social media kugula madata, kuchaja mafoni magetsi ovutawa, ndikumana nkhulanapo za chipongwe pa social media, ndikufika pomatukwanizana za nthupi. First of all, tatiyeni tidzione misinkhu imene tili misinkhu yotani. Pompa enafe ndi azigogo, tili ndi zidzukulu, noti ana athu, koma ana athuwo ali ndi ana anzawo, tili ndi azipongozi, ana athuwo ali m'mabanja. Ndiye tikubwera pa social media ndikumatukwanizana. It does not work like that. What for? In the name of kumenyera ufulu wa Malawi, and ufulu wake ndi uti pamenepa umene tikumenyera Malawiwo, kuti tipezeke kuti pa social media ndi tikutukwanizana, tikutchulana mayina, tikutchulana zosiyanasiyana, tikufunirana ziwembu. Ufulu umene tikuamenyera Amalawiwo akumudziwo ndi uti? Ndimati nterotu pano pa The Voice mchigawo chino cha usiku 11 o'clock ndiye nthawi yanga, komanso pa Concerned Citizens Chapter 1 for all. Muli bwanji kulikonse kumene muli. Amalawi ku Tichione ana akutupa miyendo, komanso mimba kukhala ngati kwa shoko. Malazimazi ana akusowa zakudya chifukwa cha njala imene yabuka koopsa mu district ya Chaola, zimene zikutipangitsa kuti tiyambe nokuona kuti madera onse a dziko lino kuli anthu ambiri amene sakutupa miyendo chifukwa chosowa zakudya nthupi. Izi ndi zimene timayenera ife Amalawi kumaunikira pano pa The Voice, komanso ife ma concerned citizens, kuti tipange bwanji, tichite bwanji. Nkumamvetsedwa ndi Samukawale kuti Chimanga 10,000 metric tons, Chaola chokwana 3 billion kwacha kwa Adimaki, out of 60,000 metric tons Chimanga 10,000 metric tons Chaola. Yeti takhala mdziko muno chititsekerereni Adimaki tikuvutika kudzafika date ya lero mboma la Dr. Lazarus Makafi Chakwera nkumaoletsa Chimanga. Alobe nilowe anatseka Adimaki kuti tisagule koso afuna kukiri nako. Chimanga nkumaruka kwa Adimakiko ndikumazemba mwakagulitsa maiko akunja. Mayiona imene ife ni yake nkumavutika mdzikomo, ana athu nkumatupa miyendo m'mamidzimu m'macholomo. Tili mu dziko tumenemo la new era ka new dawn ya Dr. Lazarus abusa achakwera. Mwaona imene ndiye ifeyo tufuna tigwirizane ndi mpingo wa Katolika kuti akawale tulutsani Chimanga muchike pa mbalambanda Tichione.
ndipo chimangachi mutipatse. Mdziko la Malawi tilipo zigawo zitatu: kumpoto, pakati, kumwera. Forget about Eastern region, ili mbali ya kumwera. Ndiye tufuna chimanga cha 1 million chipite pakati, cha 1 million chipite kumwera, cha 1 million chipite kumpoto. Tufuna tigawane chimangachi, ngakhale chili choola tidya, than kuti m'mimbamo mukhale empty stomach, kuti tisadye, bora tidye choolacho. Kachidziwawa zooneka. Olemekezeka asamukawale, audio iyi kupezeni mumve ndithu. Amalawi amene muli ndi nambala ya asamukawale mundigawireko, olo mutenge audio iyi mwatumizire. Chifukwa mchitidwe uwu mukuchita anzathu a Malawi Congress Party ndi mchitidwe osautsa kwambiri mdziko muno, ndipo olo kumwamba Yehova mwini moyo, mwini chilengedwe chonse sangakondwe. How can you keep chimanga chimene chili chakudya cha dziko, anthu nkumadziwa kuti akufa ndi njala m'midzimo? Today 50 kg ya chimanga ndi 40,000 kwacha. Mukumulipira munthu 50,000, amwenyenawa akulipira 20,000. Ndimafuna yankhule motere motsindika bwinobwino kuti asamukawale tatengani 50,000 mupite pansika ndiye mukagule zakudya zapa nyumba kwanu, ndiye mubwere mudzatiuze kuti mwagula chani ndi chani. Mwina pamenepo mpamene mungathe kudziwa umphawi. The problem is that inu mumadya zinthu za misonkho yathu, mumavala ndrama za misonkho yathu, mumagona nyumba za misonkho yathu, magetsi ndi madzi, galimoto imene mmayendera, zonse zimene inu muli ndi ndrama za Amalawi amene mukuwapha lero ndi njala kutcholoko, amene mukuwapha ndi njala lero munchewumu, amene mukuwapha ndi njala mkalongamo. Ndino anthu omvetsa chisoni kwambiri. Tili ndi president amene amadziwa kulankhula chizungu cha ku America, koma pa ground ndi zero. President amene akulolera anthu mdziko munkumafa. President itu amapatsidwa mandate ya 5 years, ndipo amadziwa kuti tsiku lina pano ndidzachokapo su ufumu. Achakwera akuyenera adzizindikira zimenezi kuti the day will come adzasunthapo, padzafunika pabwera anthu ena. Chifukwa usu ufumu ndiye mudzadzifunse kuti kodi anthu adzakamba chani za ine. Tidzakamba kuti anthu amatupa miyendo, mimba, makwashoko ndi malasimasi, kumafa ndi makolera, inu muli pa mpando wa president abusa Chakwera. Chifukwa inuyo mukulephera kuyeretsa dzina lanu in the name of protecting others. Ndamvera audio ina imene makamba kuti inu ntchito yanu mukugwira. Kodi ngati ntchito yanu mukugwira a president Achakwera, maina 84 amene inu mudawerenga kuti ndili ndi maina 84 amene mayi Martha Chizuma andipatsa, ali kuti? Dr. Chakwera, ngati ntchito yanudi mukugwira according to that audio, ngati ntchito yanudi inuyo mukugwira, kuti mbali yanu inuyo mukugwira, report ya ma reforms ili kuti? Chifukwa chani mpaka na lero it's 3 years now report ya ma reform sidatuluke? Abusa Chakwera, ngatili audio ikunena zoona kuti inuyo mbali yanu ya ntchito zanu mukugwira, report ya amene amapha Malubino lili kuti? Chifukwa lero tikhoza kubwera pano kumapangana accuse kuti anapha Malubino ndi wakuti, anapha Malubino ndi wakuti, anapha Malubino ndi wakuti, koma the fact remains that inuyo a president mukudziwa, chifukwa the report is with you. I remember a few months or a year ago, the former president Professor Peter Mutharika asked you to release the report. Chifukwa chani mukhalira man very important documents adziko? Muli chani mmenemo?
chifukwa you have been praised kuti kumbali yanu ntchito yanu inu mukugwira. Ife sitingatsutse iyayi, koma our question is, nanga maripoti amenewa ali kuti abwana president? Lero ngati anthu akufa ndi njala m'midzi ndi chifukwa cha inu, chifukwa cha boma lanuli, chifukwa cha nduna zanu. Akhumbizi chaponda anduna ona za is it health adatuza kuti mankhwala aola 2 billion, koma ife sitidaone mankhwala 2 billion akuola. Who knows, mwina mankhwala amene wammatengo makaika ntima private hospitals done kuti ife tizikagula, kutilembera mankhwala ku Queens, ku Central, ku Nzuzu, kuti kaguleni uko mukapeza kumeneko, nkumawazidwa kuti mankhwala aola mankhwala 2 billion. Now somebody is coming out today ndikutuza kuti chimangaso chaola cha 3 billion. So are you telling us kuti 5 billion madzi taxpayers money ndiye ife tizikhala pano kumombera manja kuti ifeyo ndizoona eti? No. Amalawi tiye tidzuke. This is not time kumamvera munthu. Mvera mtima wako chimene wakuuza, panga maganizo ako, panga zimene wakufuna. Tili ndi zochitika pa 20 March. Demonstrations shut down. Amalawi pitani kunsewu amene mungathe kupita kunsewu. Thandizani amene mungathe kuthandiza. Olo ayese kupanga mapropaganda amtundu wanje, this is our constitution right that we have to demonstrate, we have to protest. Musamvere wina aliyese kayabwera ndi mapropaganda amtundu wanje kayani nakuti mwakuti this is your life for the betterness of your country that these people must live. On that note, we are not telling you kuti musankhe wakuti abwerepo, mudzasankhe munthu amene mukumfuna. Never again, and I say again that never again padzapezeke munthu wina aliyese kaya amadzitcha kuti amayankhula mwa mtundu wanji, kaya ndi otchuka cha mtundu wanji, kaya ali ndi ndalama zingati, kukuwuzani kuti kavotereni honorable, mudzanene kuti ayi ife takana, chifukwa voti ili mu mtima mwathumu, osadzalolanso. Pasadzapezeke munthu okuwuzani kuti mukavotere koma wakuti kapena wakuti ndi wakuti, ayi imeneyo agwanayo. Iwo ngati akufuna kukhala pa president ayambitse chipani chawo, ndiye adzatiuze ife Amalawi kuti mukativotere ife, ndiye iwo adzamva kuti maganizo athu ndi otani. Amene titadzamvotere ife tikhale naye mu mtima mwathu, tidzaone tsiku lolengeza mavotiro. Tidzakhala pompo pamene tavotapo, kuyambira pa center apo, ku constituency, ku district kwa DC, mpaka na ku center yayikulu. Mavoti athu tikuyendera. Zimene tidzavotere ifezo, osadzamvera so munthu, osadzamvera kaya wabungwe, osadzamvera kaya ati wachani, osamvera Malawi, kavoteni mmene mukufunira. Anthu atipha ndi njala, they are going to kill us, these people. They are not playing games. Akuoletsa Chimanga nkumalolera kuti mavenda adzatibera ndalama, kena ukadzibwera 2024 ndi makampeni a Malawi ndifa ndikuzeni. Akabwera ndi makampeni awo ndi ndalama idiyani, nkuagwetsaso. Anthuwa, they are killing us slowly but sure. They are trying to make sure kuti tife ndithu ndi njala, chifukwa matenda yotupa mapazi ayambikawa, kuchipatala kakanika kuchira, ana adzikafa, amakolo athu adzikafa. We don't have time to fight one another here. We've got to fight those who are stealing from us. Osalola Amalawi kuti munthu naka kuzunguzeni maganizo. Stop nonsense. Focus on the future. Focus on this real fight. Yokuti anthu amene akutibera amangidwe, ndipo anthu amene akutizuza achoke pabwere anthu ena.
May the good Lord bless you all and bless our nation Malawi. I thank you.